bone. Saluton kaj bonvenon al mia eta. Mi ne nomos ĝin granda prelego, prefere iu kunpensado, iu sperinterŝanĝo, pro tio mi donis ankaŭ la titolon nur kolekti sed ordigi spertoj el mia mi diru agado. Mi estas Zsófia Porodi, kunlaboranto de Interkultura Centro Herzberg, ICO-ho, kaj mia prezentado montros iun etan historion, ĉar multaj konas nian emblemon, multaj konas nian domon. Ĝi estas malgranda, sed ĝi havas plurajn funkciojn kaj plurajn rolojn. Bedaŭrinde nur kvar murojn, kaj tion vi vidos ankaŭ, kiuj konas nin ankaŭ scias, ke malmultas, sed tiu ĉi domo, tiu ĉi centro kreis Esperanto-urbon. Kaj tio jam estas pli vasta ol la kvar muroj. Do, iun jubileon ni festos ĉi-jare. Laŭ kaj Petro Cilvar estas ĉi tie, ne? Li estis la longjara batalanto, strebanto disvastigi Esperanton en Herzberg, fondi la domon, transdoni la domon por komunaj utiloj, celoj, kaj ĝuste antaŭ tri jaroj, dum mi kunlaboras ekde aŭtuno de somero 2003, kaj nia komuna naskito bebo estis 2004 en oktobro. Tute ĝuste la dudekan de oktobro, post kelkaj ne oktobro, novembro, ni festos la dekjariĝon, kaj vi vidas la roloj. Ne temas pri nur biblioteko, arkivejo, sed ni nomas ĝin kulturcentro kun plej diversaj prelegoj, agadoj, kursejo kaj klerigejo. Kursejo por Esperanto-kursoj, klerigejo oficiale ni estas kunlaboranta filio de Germana Esperanto-Asocio, respondeca pri klerigado, plurklerigado de Esperanto-movadaj fakuloj, instruantoj, instruistoj. Kaj pro tio la biblioteko kaj la arkivejo estas la bazo de lia agado. Do ĝi ne estas iu fermita kolektaĵo aŭ io kio estas por konservi kaj bone prizorgi, sed meti ĝin al la ĉiutaga laboro, al la ĉiutaga informlaboro en la urbo, al la informlaboro per la klerigsistemo kaj por la klerigsistemo. Do jen kelkaj historiaj bildoj mi metis. La unua breto e la unua ĉambro en oktobro 2003, kaj kelkaj libroj ankoraŭ ne unua apud la alia, sed havas spacon apud si, kaj skatoloj ankoraŭ. La dua ĉambro en 2004 malmultaj scias, ke ni mem konstruis ĉion. Do la tapeto estas mia laboro, la planko same, la tapiŝo helpis la paneloin fiksi la lignopaneloin iu helpanto, kurento kaj tiel plu, unu ĉambron post la alia. La eta festo ankoraŭ kiel ĝardena tablo estas provizoraĵo, mebloj ankoraŭ mankis, sed la entuziasmo kaj la kunlaboro jam ekestis. La inauguro la 20 de novembro, jam kun ĉeesto de urbestro Gerhard Walter kaj kelkaj gravuloj, ni invitis politikistojn de la lernejo, lernejestrojn, gimnaziaj instruistojn, ĵurnalistojn, politikistojn, mi diris, ĉiuj partioj, kaj vi vidas ankoraŭ la koridoro, kiu nun vidas meze muro, estas eta kuirejo kaj necesejo kaj alia. Ankoraŭ estis flago, kiu kovris la truon, kiu ankoraŭ mi metis en konstrui. Sed tiu paŝo estis grava, ĉar per tio ni montris al la urbo, ni volas ion, ni volas peri Esperanto-kulturon, ni volas oferti niajn servojn al la urbo,
kaj la kunlaboro kun kaj politiko kaj la urbo administrado kaj kun lernejoj estis ege grava kaj ĝi daŭras ĝis hodiaŭ kaj ĝi estas nia bazo en la urba agado. Multaj pensas ke la urbo donas ĉion, la urbestro favoras Esperanton kaj ni vivas kiel en paradizo. Ne. Ni devas batali por ĉiu paŝo, por ĉiu atingaĵo. Sed indas kaj mi diras ke la rezultoj estas kontentigaj. Mi vidas la libroj kreskas, kompreneble. Kelkaj kiero demandis kiel ni ordigas kaj kiel ni komercis. Do kiam ankoraŭ estis nur la planko kaj la malplena ĵus plankumita ĉambro. Ĉambro havas kvar angulojn: libro, gazeto, cetero, mi. Libro, gazeto, cetero. Mi kiu sidis sur la planko kaj faris grandan stokon de libroj, grandan stokon de gazetoj kaj da ceteraĵoj. Kaj la libroj ni enmetis en skatoloj, ni komencis per la gazetoj, ĉar estis granda amaso, kaj poste ordigis: Eŭropo, cetero, Eŭropo, cetero, poste Eŭropo, kvar anguloj: sudo, mezo, nordo, oriento, laŭ geografio. Poste ene de tio mi provis laŭ alfabeto de la lando. Kaj tiel ekestis ĉe stokoj kaj skatoloj kaj tiel plu. Do poste la cetero longe restis en skatoloj, la libroj poste simple ni havis monon por kelkaj bretoj, do ni surmetis. Poste mi aĉetis novan bretaron, ni surmetis iom ordigite laŭ tio, ke ni sciis, ke ni havos kursojn kaj ni zorgas pri la klerigado, do ni devas retrovi la librojn laŭeble laŭ temo, ĉar se mi metas laŭ alfabeto aŭ metos laŭ iu alia principo, mi ne povas montri karaj kursanoj: jen baza lernolibraro, jen facila legaĵo, jen io pri interlingvistiko, jen movadhistorio, literaturo, antologioj, poemoj, tradukita literaturo, mondliteraturo kaj tiel plu. Do mia biblioteko estas funkcibiblioteko kaj ne nur arkiv. Sed kreskas kaj vidas, ke la pretaro ne sufiĉis, do kelkaj krom lignopecoj, kiuj tenas kaj diversaj konstrustilo, oni povas analizi en kiu konstrustilo, sed atingis la plafonon. Kaj ĉi tie sur antaŭa bildo ankoraŭ estis nur la floro. Kaj post kelkaj jaroj jam la stoko de libro, jam la floro longe ne staras tie, ĉar la tuta angulo estas plena de libroj. La tiel nomata biblioteko-seminariejo, la alia flanko, kiel ni vidis kursejo, ni havas ankaŭ grandan kolektaĵon de vortaroj kaj alilingvaj, do de ĉirkaŭ, Petro kalkulis, ĉirkaŭ 100 lingvoj. Diversaj aŭ lernolibretoj aŭ dulingvaj vortaroj, kiuj ankaŭ multe helpas por kompari lingvojn, vortojn. Venos gastoj: a, mia lingvo, kaj tiel plu. Do de Panĝabi ĝis la mongola kaj de la vjetnama ĝis la estona mi havas ankaŭ faklibroj. La interlingvistika kolektaĵo, la multaj libroj, kiujn Petro aĉetis. Tiu ĉambro estas ĉefe via privata kolektaĵo, havas apartan katalogon, sed ĉio en la domo estas konsiderata kiel komuna trezoro, kiu estas libere uzebla surloke. Ni ne pruntedonas el tiu nur al kelkaj esceptoj, sed ni havas iun libro donan sistemon, kaj kiu bezonas por la studoj ĉion ricevos. La seminarioj, tie vi jam vidas la ŝranketoj ankaŭ malantaŭ la seĝoj aperis etaj ŝrankoj kaj kestetoj. Ni kolektas ĉion, do de libroj ĝis sonmaterialoj, de toĉemizoj ĝis sakoj, flagoj, pingloj kaj fotoj. Nenion forĵetas.
pri doreto, nun jam ne aspektas tiel, ĉar tute mankas por mi forigis ĉion, sed ni komencis apartigi ĝuste pro mia laboro la pedagogian metodikan fakkolektaĵon, do ĉio kio rilatas al instruado, lernolibroj, legolibroj, movadaj historiaj, kiuj servas la pluklerigadon, estas apartigitaj, kaj ĉio kio estas en tiu kategorio havas apartan katalogon. Kaj ĵus ni faras skanadon, do baldaŭ mi povos montri kio en estas kaj ĉion la kovrilbildoj estos videblaj kaj oni povas vidi kiuj pedagogiaj materialoj, lernolibroj estas en mia kolektaĵo. La kursĉambro do paralele ni povas havi du eĉ tri grupojn en la granda ĉambro ĝis dek kvin personoj en tiu mezgranda ĉambro ĝis ni diru ok personoj kaj estas eta ĉambro ĝis tri individua instruado aŭ studado aŭ ĝis maksimume kvar personoj kaj tio kelkfoje okazas paralele diversnivelaj kursoj. Ankoraŭ loze staras la libroj, nun ĉio estas plenplena ĝis la plafono, do ni elkreskis, vi vidas ankoraŭ. En skatoloj estas nun la jarlibroj, kongreslibroj, ni serĉas novan lokon por ili. Ĝi estas ankaŭ, mi diras, la katalogejo, tiu estas la centra komputilo, oni ne vidas, ĉar estas jam kovrita, sed estas dekjara eta IBM-maŝino, kiu katalogas, ne havas interreton, mi ne permesas, servas nur la tajpadon katalogadon, estas foje helpantoj, uzas diversaj maŝinoj, sed ĉion ni savas du, tri foje en diversaj komputiloj kaj regule refreŝigas la aŭ savas sur ekstera durdisko, ke laŭeble nenio pereu aŭ estis jam fuŝoj, ni povis restarigi, komputilo difektiĝas. Kaj kion vi faras pri la durdisko, ĉu ĝi kuŝas apud la komputilo? Ne. Eĉ en alia ĉambro. Do, tiu estas la subtegmentejo kaj mia laborĉambro estas sube kaj mia laborĉambro estas la lasta storejo kaj estas tie. Sofia, kion vi faras, kiam vi translokiĝos la librojn, ĉu vi inskribas la librojn tiumaniere, ke vi facile povas diri ke nun mi movis tiun stokon da libron de tiu loko al alia loko. Tuj mi montras, do tio estas la bretaro, ĉu ne, kaj la katalogo aspektas tiel. Ne estas, mi diras, kelkaj certe kritikas, ne estas katalogo, estas listigo, sed tre funkciabalo. Mi en 2005, 2006 ni iniciatis kunvenon, kaj estis la unuaj, memoras, ĉe estis Allen, ĉe estis pluraj, kiu Roland Rocert venis, kaj ĉu ni povus iel ni ne faru tion, kion aliaj jam havas, kaj la rezulto post du jaroj ankoraŭ estis, ke neniu sistemo estis, aŭ ne estis ripetebla aŭ uzebla, aŭ estis laŭ tuta alia principo, aŭ ne estis papera kartaro, estis io tia. Do mi decidis fari ĉion en Excel-tabelo. Ĉiuj niaj katalogoj uzas kaj mi povas novordigi laŭ titolo, aŭtoro, eldonejo, kaj rapide mi havas novajn listojn. Kaj la simpla principo estas, ke ĉiu breto havas unu kodon. Ĉi tie vi vidas la katalog parton de bretaro K kaj K. Suprestas 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. L, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Litero O estas la supera tavolo de ĉiuj bretoj, ĉar estas uzata nun pro spacomanko. Kaj se mi movas ion, ĉu ne, ĉar mi volas tio estas nun ni ne povas movi, estas simple ne havebla, nur kelkfoje mi retrovas tio bone estas la paro tie, sed mi devas forigi ion, meti al alia loko, ŝovi, sed rapide mi povas tion fari. Kaj sur la breto ni trovas, breto estas ĉirkaŭ 60 centimetra, kaj nun ni havis helpanton, kiu nomiĝas Edgar, mia Sant'Angelo, ekde 3 jaroj katalogas kaj bonege faras. Ĉio kontrolis nun ĉion, kion aliaj aŭ mi entajpis kaj faris.
tre simpla sistema. La plej alta libro estas maldekstre kaj la plej sur la breto de la plej malgranda dekstre. Kaj sur la breto mi povas kaj se venas duoblaĵo aŭ io ĉu li jam havas. Simple comparas kio alta kio dika jen ĝi estas botono. Estas opsika libro. Opsika, jes, tio mi ne povas montri, mi ne trovas foton, sed ege tio bonege aspektas. La casa de archivio, jen el tiu ke Europo, alia kontinento kaj tia plu, ekestis la casa de archivio kiu estas ordigita laŭ se estas bindita estas en alia ĉambro, se estas unuopa gazeto estas en skatoloj. Unu skatolo kostas ĉirkaŭ 15 centojn. Tamen estas mono, sed estas tre praktika. Se venas nova numero aŭ ni heredas ion, ni simple prenas la skatolon, rigardas ĉu ankoraŭ estas spaceto, ne plu, bone, ni malfermos novan. Unu kesto havas unu numeron, unue havis ĝis 200. Ni havis sur la bretaro spacon por 200 kestoj, kaj se venos ekzemple al numero 30 nova serio, pues es 30.1. Kaj en iu angulo avia mi havas la skatolo 30.1. Sur 30 estas eta etikedo daŭrigo 30.1. Se estas du, aperas de nove etikedo 30.1, sube 30.2, kaj sur 30.1 de nove 30.2. Kaj mi vidas, kiom granda estas unu serio, en kiom da skatoloj mi havas unu gazeto. Completo la serio. Kelkaj estas absolute kompletaj. Ordigo eblas kiel per ekstera tabulo. Ankaŭ sur la bretaro estas pli malpli laŭ lando, laŭ fakoj. Mi scias eĉ la koloro de la skatolo, la nigraj estas la fervistaj, la bluaj estas la germanaj. Kaj do estis iu principo kiu ne plu estas kompleta, sed iom helpas trovi kaj surskribitaj la jaroj kaj la titolo de la gazeto. La katalogo helpas. La unua estas denove breto, bretaro A, O, C, vertikale, kaj 1, 2, 3, 4, kaj la numero de la kesto, la skatolo, ekzemple 16, agoj cirkulero, estas la listo. Laŭ alfabeto li havas gazetliston kun pli ol 900 aŭ diversaj titoloj de gazetoj, do estas tiom da, kaj laŭ la lando kaj la gazetoj estas trovebla tie. Mi vidas ekzemple 197.1, do ĝi estas daŭrigo de tiu gazeto, de kie ĝi venas la jaro. Kaj ĉiu jaro kaj ĉiu monato, se estas ekzemple monata gazeto, ĉi tie Budapeŝta Informilo, de numero 1, 2, 3, 4, monato, jaro, kaj ĉiu numero estas aparte enskribita. Tio signifas, se mankas unu, mi povas entajpi kaj kompletigi la liston. Kaj tiu bruneca koloro markas la estas la jar kompletoj. Do ni simple markas, se estas iu serio kompleta per tiu koloro, kaj tiam mi vidas, ah, mi ne serĉas, aŭ mi povas ordigi ĉiujn brunajn filtri, kaj se mankas, tiam mi ricevas novan liston jen la serioj, kiujn mi povus kompletigi. Kaj mi faras apartan liston, sendas al aliaj kolektantoj, aŭ bibliotekoj, kaj volu kompletigi nian serion, ĉar mankas tiu aŭ alia numero. Do mi havas mankoliston, mi povas tuj sendi la plej grandajn seriojn kaj diri al vi: "Bonvolu, se vi havas, doni al li aŭ ni interŝanĝu." Jarlibroj estas aliaj diris UEA kongreslibroj. Libroj
etans to kei on di nun multe pli bone aspektas estas la lasta kiu ni en konstruis kaj nun estas nova bretaro ti estas la oficejaĵoj kaj ankaŭ ni havas etan libro servon ne oficialan sed praktikan por la kursanoj kaj por tiuj kiuj serĉas ion. Kiel mi diris, ni kolektas ĉion, do mi nur elektis kelkajn specimenojn, kelkajn ekzemplojn. Insignoj estis iam tiel por prezenti, ankaŭ venas iu al la domo, vidas, ke estas ne nur libroj kaj sekaj materialoj, insignoj iom allogas la homojn, kaj grandan kolektaĵon de IFEF-kongres-insignoj ni havas kaj iam ajn kongres-insignoj de Joachim Gisner, de kiu ankaŭ multaj gazetoj, ne multaj libroj, sed fotoj kaj aliaj postlasaĵoj de la Gisner memoroj estas ĉe ni. Tiel aspektas la insigno kolektaĵo estas Excel tabelo kun listo kiu insigno kiu jaro kaj ni fotis nun ĉiujn insignojn estas nacias multaj ankoraŭ ne havas mi vidas ankoraŭ estas la foto nun venos la fazo kiam ni skribas iun indikilon ricevas kodon aŭ jaron sed ni fakte ne havas helpon de kiu lando estas aŭ sur estas el kiu kongreso aŭ evento tiam mi povos tion doni kiel titolon se ne simple lasos kiel iu serio numero. Sonmaterialo estas same bone katalogitaj estas centoj da kompaktdiskoj kiuj estas en aparta ŝranko ankaŭ kontraŭ polvo protekti ilin kaj ankaŭ kontraŭ malapero. Kelkaj simple inter la uzantoj iel forŝveviĝis. Vaporiĝas, jes. Kaj vi vidas estas numeroj simple laŭ la mi donas katalog numeron de 1 ĝis 100. Kaj same se estas la sama kantisto aŭ kantgrupo, ekzemple Kaito, tiam Kaito estas 12, 12.1, 2, se aperos nova, estos punkto ok. De ĉiu ni, ke ne malaperu kaj ne difektiĝu, ni faras sekurecskopion. Jes, estas kaj ni volas servi, ne? Se iu volas kaj volas aŭskulti, venas al ni. Mi povas diri, jen, bonvolu aŭskulti. Ĉar mi scias, ke en la ŝranko mi havas la originalon. Estis ankaŭ kiuj iom komencis misuzi, ni diris, ah, Herzberg havas kaj ankaŭ mi volas havi, kaj komencis mem kopii kaj diris, bone, mi ne povas malpermesi, sed penso pri tio, ja unu kompaktdisko iru ĉi tie al la libroservo, kiom kostas? 10-15 euroj. Bone, la sekurecskopio, la kesto, la kopio, la investita tempo, vi metos kaj vi savas sur via nusobo. Mi ne konas, se vi ŝatas iun artiston aŭ iun kantgrupon, faru, sed serie fari tion estas laŭ mi kontraŭ morala. Do, estas tamen bone uzebla lernmaterialoj, sonmaterialoj, estas du kolektaĵoj, aparte la muzikoj kaj aparte la prelegoj aŭ iu registrita fabelo aŭ iu estas muzikaj kaj ne muzikaj grupoj, du kolektaĵoj kun aparta katalogo. Malnovaj kasedoj. Jes, sed ili estas, kaj mi ne kion fari.
Mi demandis tiu tempe ancaŭ fakuloj, ĉu ni komencu arkivigi, ĉu ni komencu transigi al iu alia formato, kaj la respondo estis, ke ili sufiĉe bone konservas sin kaj la kvalito restos. Se vi havas aliajn taskojn por fari, faru unue tion, do mi obeis, kaj ili restas kaj estas kelkfoje uzataj, kelkajn kiujn ni mem ŝatas aŭ mi ŝatus uzi por instruado kaj tia, tiujn ni transigis de tiu formato al kompaktdisko, sed principe estas en ordo kaj en tiu bone protektita malluma loko, averaĝa temperaturo sen grandaj ekstremoj estas momente en tiu stato. Ĝi staras nur pro la foto, estas eĉ pli malnovaj son portiloj, estas nigraj vinildiskoj kaj mi nur volis iel montri, ke ili estas apartigitaj, ankaŭ ĉiu havas etan etikedon, kodo laŭ la komenclitero de la muzikgrupo aŭ kantisto, kaj estas aŭ laŭ jaro aŭ iu ni havas serio numerojn kaj estas katalogo retrovebla. Mi montris al vi foton kun la ŝranketaro malantaŭ la verdaj seĝoj en la granda salono. Estas ŝranketoj kun numeroj. Principo ĉe ni estas ĉiam la unua estas maldekstre kaj la plej malnova ĉiam maldekstre kaj ĉe pli nova ĉiam dekstre, kiel li skribas. En la angulo staras ŝranketo 1, ĝi estas ie en la mezo, kaj se oni malfermas ilin, estas la video filmoj, VHS-formatoj, ĉiuj en skatoloj, kun numero, kun titolo, kun priskribo en la katalogo, same Excel-tabelo, kaj dank al iama helpanto, circao 70-80% sur dovodo. Do tion oni rekomendis, ke la VHS-o filmoj ni savu, nek ĉar kompaktdisko aŭ dovodo estas ĉiam nedifektebla, sed estas pli bona transio ol lasi ilin en VHS-o sistemo. Do, ni havas nun dovodo filmoj, kiun ankaŭ por instruado vi aparte metis tiujn, ke vi rekonas kelkajn titolojn. Oni povas projekcii, meti en komputilon kaj uzi. Kiu konas la mehanismon, tiu scias kiom da laborhoroj tio estas, ĉar unu disko ĉi ne estas, oni devas ludigi. Kaj se estas 90 minuta, tio estas 90 minutoj, plus aldonu la enmeton, la elmeton, la savadon, la registradon, la surbruligon kaj tio. Do, estas temporada afero. Alia kolektaĵo, la bildkartoj. Longe mi pripensis kion sistemon uzi dum iu kristnaska bazaro, antaŭ unu fotovendejo mi trovis foto albumetojn, kiun mi distranĉis, tondis kaj prenis nur la folietojn kaj faris truojn kaj faris ring dokumentujon, ring libretojn, kaj nun estas intermeteblaj la novaj, ĉar la katalog sistemo estas la sama, la principo, ĉu ne, estas laŭ diversaj tipoj, poŝtkartoj ekzemple el Ĉinio, poŝtkartoj geografioj AHO, ISO kaj aliaj literoj, kaj laŭ diversaj temoj, reklamoj, Zamenhofaj bildkartoj kaj tia plu. Kaj vi vidas la truoj, ĉu ne, kaj la ring sistemon, kaj ĉiu havas unu kodon laŭ la lando, la oficiala lando kodo. Loto estas Litovio, Co Svislando, Co no Ĉinio, kaj poste la unua ĉiam estas, se estas ĝenerala poŝtkarto, estas la unua, do estas 01. Se estas iu urbo, tiam estas ekzemple Germanio, ĉefurbo Berlino,
kai uno uno se estas plurai al Berlino estas uno du tri kvar kai citie se la sama urbo estas punto sub punto kai ciam kompletigebla sistemo la ordigo laŭ la lando kodoj kai ci estas io malnova ĉar ankoraŭ ne sukcesis ĉiam refreŝigi ĉion foje ni okupiĝas pri unu parto foje pri alia kai la principon dividas ne kai antaŭ la stopo staras kion vi vidas kion vi trovas en tiu dokumento io pri la poŝtkarto ni faris ankaŭ ekster tabelan katalogon Australio urbo priskribo aŭ de kiu evento aŭ de kiu okazo kaj kiel ĝi aspektas. Ĝi estas nigra blanka kaj se estis iu stampo aŭ estis okazo surskribo de kiu evento estas ankaŭ en la katalogo. Do mi povas trovi laŭ tio. Dek ses, dek sep, dek ok jam grandaj dokumentujoj kun turismaj prospektoj el la tuta mondo. Katalogitaj laŭ lando, laŭ alfabeto, de maldekstre al dekstre direkto, kaj laŭ mia kalkulo estas proksime al 1000 aŭ eĉ. Estas pli. Es verŝajne pli. Kaj tiuj estas broŝuroj kiuj aperis en diversaj urboj, ne kiuj konvinkis la propran turisman agentejon aŭ okaze de iu evento, kongreso aŭ simple nur pri mia urbo estu ankaŭ eltrovebla en Esperanto kaj estas belegaj kelkaj malnovaj, ni havas tre malnovaj, kelkaj estas novaj, kolektas ĉiuj. Estas diversaj tipoj, kelkaj tiuj estas nur en Esperanto, kelkaj estas dulingvaj, kelkaj estas originale en tiu lingvo kaj enmetita, kopiita aŭ printita slipeto kun la traduko, ĉar ne povis eldoni en koloro, sed estas A, to estas Aŭstrio, so estas Salzburg, 01, 02, do en la serio la kaj se mi elprenos, mi povas tuj remeti. Aparta kolektaĵo estas, mi apartigis el Germanio, estas tri grandaj dokumentujoj, nur la germanaj broŝuroj, germanaj urboj. Kiu uzas? Do ekzemple nun estis kongreso en Erfurt, oni skribis Sofia, ĉu vi havas ion pri Erfurt, ke mi ne devu nove traduki kaj kelkaj preĝejoj estas delonge tie, kelkaj vidindaĵoj, oni ne devas denove priskribi ilin aŭ serĉi informojn aŭ tiel plu, kaj Sofia skadas kaj sendas per poŝto, kaj dankon, do bonvolu peti demandi, mi volonte faras. Mi metis, mi pensas, ke Hamburgo havas la plej multajn, aŭ Frankfurto estas tiuj du urboj. Mi havas anason, jes, oni ankaŭ vidas, kie oni laboras sufiĉe vaste kaj konvinke aŭ efike en tiu tereno. Aachen, Aalen estas la komenco de la alfabeto, la priskribo kun verlitera titolo, ornamita per flava koloro. Du prospektoj dediĉitaj al la sepdeka urbo en 1995, unua bulteno. Ĉu estas bildo en la prospekto, ĉu estas mapo ene kaj la nombro de duoblaĵoj. Ĝin ni ne povas plu konsekvence devi, mi havas nun du neprilaboritaj kestoj kun duoblaĵoj ankoraŭ ne metitaj al la jam apartigitaj kiel duoblaĵoj, sed la nombro ĉi tie ne ŝanĝita. Do estas io kion mi ankaŭ ofte montras, se venas homoj, kion havas Esperanto, ĉar pri Esperanto-libroj eksteruloj ne multon
scias aŭ bone interesiĝas, sed kiam vidas la propran urbon kaj diras: "Ha, jen pri mia urbo!" kaj estas kelkaj tiom ĝojas, ĝojigi ilin. Aparta dokumentujo, varo broŝuroj en Esperanto, estas ankaŭ tiuj pri teknikaj priskriboj, kompanioj kiuj uzis Esperanton aŭ eldonis ion, kaj ni ne povis meti al la land povintus meti, sed kelkfoje estas aŭ internaciaj aŭ estas pli bone en speciala listo havi ilin. Do ni havas ankaŭ gazetartikolojn, ni skanas ilin, metas en plastfolion. Mi scias, ke en alia laborgrupo estis diskuto pri tio, ĉu oni metu, ne metu. Do, momente, por mi estas solvo, oni foliumas, povus difektiĝi. Mi esperas, ke ni ne havos inundon aŭ fajron kaj la acidaĵo aŭ io ne detruos momente, sed praktike vere bone funkcias kaj oni povas rapide foliumi kaj trovi iun laŭ dato, laŭ titolo, la katalogo por ĉiu jaro. Mi havas unu komputilan dokumentujon, kaj se ni skanas, tiu ricevas la daton. Se la dato estas konata de la gazetartikolo, ekzemple ĉi tie estas listo de gazetartikoloj pri Herzberg kaj Esperanto en Harzkurier kaj aliaj gazetoj ekde 1910 ĝis 2014. La katalogo paĝo estas absolute aktuala estas, kaj se monato estas, mi uzas kiel la katalogo unu jaro, monato, dato, laŭ la hungara maniero ni uzas la saman kiel la komputilo, kaj laŭ jaro mi povas ordigi. Se oni malfermas la dokumentujon, ekzemple 1909, ĉu ne poste trovas ankaŭ laŭ la monato kaj la tago. Ĉi tie estas la titolo de la gazetartikolo kaj ankaŭ iu subse estas subtitolo. Do sen havi mem la gazetartikolon jam oni povas iam orientiĝi, kio povus esti la enhavo, ĉu la artikolo havas bildon aŭ ne. Kaj tiam aspektas la skanitaj, eble ne estas la plej bonaj bildoj, sed povas monti nur la principon, ĉu ne ĉiu gazetartikolo havas la antaŭ vorton artikolo, mi iom mallongigis, poste la jaro, monato kaj la tago. Kaj se en tiu tago aperis du, ĉar estis jam ankaŭ tio, tiam A kaj B. Mi ne volas doni novan numeron, ĉar tiam estas konfuzita, ĉu nun estis la naŭa de la kaj kiam vi faros, se nu tago aperos pli ol dudek ok? Ĝojus. Abo. Ja, fakte. Abo so, kaj do estas sufiĉe. Mi ĝojus, se tio multaj aperos pri Esperanto. Do, tiuj estas ankaŭ per nia hejmpaĝo, kaj foje homoj demandas, ĉu ni ankoraŭ ne enmetu. Mi faros, kiam estos kelkaj kolektaĵoj en bona ordo, paŝo post paŝo. Ni havas la hejmpaĝon kun granda kapacito por tiu, do ni povas loki materialojn tie: esperantourbo.de kaj ĉi tie gazetaro,